C'est un collectif, mais Anna Moskovakis fait partie de ce collectif. Voilà. Et elle a des expositions présentes et à venir. 5 Visual Poets au Wright Exhibition Space à Seattle. Et Many Happy Returns à High Energy Constructs à Los Angeles. Et elle enseigne à New York University, Pratt Institute, et elle est un des rédacteurs de la revue Jubilat. Elle vit à Brooklyn et elle est actuellement en résidence à la Fondation Camargo à Cassis. Voilà, Jen Bervin, et avec des traductions par Vincent Broca de Double Change. Jen s'est servie de textes de Shakespeare comme palimpseste, donc des sonnets de Shakespeare, desquels elle a extrait quelques mots, et ces mots forment le poème. Pour la traduction, j'ai utilisé des traductions existantes de François-Victor Hugo, de Pierre-Jean Jouve et de Pierre Léris, que je lirai, et j'ai extrait les mots qui semblaient correspondre à ceux que Jen avait choisis, et cela forme la traduction. Nets. Donc je vais lire quelques traductions de Shakespeare en entier, et puis ensuite les mots choisis, et Jen ne lira que son poème. Sonnet 15. Lorsque je considère que toute chose en croissance tient sa perfection un seul petit moment, et que cette scène énorme ne montre rien qu'un spectacle à quoi les astres par secrète influence donnent explication, lorsque j'aperçois que les hommes poussent comme font les plantes, encouragés ou mis en échec par le même ciel, gorgés de jeunes sèves, du haut point décroissant, puis effaçant leur valeureux état de la mémoire, alors la notion de constant état vous fait devant mes yeux plus riche de jeunesse, vous où le temps dévastateur se ligue avec la destruction pour changer votre jour de jeunesse en nuit souillée. Et tout en guerre avec le temps, par amour de vous, plus il vous a dépouillé, et plus je fais greffe sur vous. Pierre-Jean Jouve. Les astres, le même ciel, par amour de vous. The stars, the self-same sky, for love of you. Sonnet 20. Un visage de femme que nature a peint, tel est ton lot, maître, maîtresse de ma flamme, un cœur de femme aussi, bien que non coutumier de l'inconstance, constance des femmes. Le plus éclatant que le leur, point aguicheur pourtant, dorant l'objet sur lequel il pose. Un homme d'apparence et les commandant toutes, volant aux hommes leur regard, leur cœur aux femmes. Ces femmes que tu fus au principe créées, mais nature, en te façonnant, s'est enflammée et m'a privé de toi par excès en t'armant d'une chose en surplus dont je ne sais que faire. Puisqu'elle t'a membré pour le plaisir des femmes, qu'elle te prenne, soit, mais à moi ton amour. Pierre Léris. Maître, maîtresse de mon inconstance, par surplus dont je ne sais que faire, t'a membré pour le plaisir. Master, mistress of my shifting, by adding nothing, pricked thee out for pleasure. Là, je ne vais pas lire le sonnet de Shakespeare en entier, je lirai juste les sélections. Toutes les choses rares enserrent ce globe immense, qu'une créature née d'une mère, fixée dans le ciel. François-Victor Hugo. 21. All things rare, this huge rondure hems, as any mother's child fixed in air. 27. Brisé, sans plus de force, je cours à mon lit, bon refuge où mes membres accablés renaissent. Mais dans ma tête alors, un voyage commence qui, près du corps à bout, exerce mon esprit. Car mes pensées de ma lointaine résidence partent avec ferveur et vers toi pérégrine. Maintenant, grandes ouvertes, mes paupières alourdies dans le noir que les aveugles voient.
à moins que la vision de mon âme n'invente, ne présente à ma vue sans regard ton image, pendue comme un joyau dans la hideuse nuit, dont elle éclaire et rajeunit le vieux visage. Au tourment qu'ainsi tu m'infliges, nul répit, pour le corps s'il fait jour, pour l'esprit s'il fait nuit. 27. Vers toi, pérégrine, la hideuse nuit éclaire et rajeunit le corps, l'esprit fait nuit. 27. A pilgrimage to thee makes black night beauteous, and her limbs by night my mind. 33. C'est en fait 30 selon François-Victor Hugo. 33. Inaperçu, splendeur, je l'ai eu 1 heure, les nuages. 33. Unseen splendor, 1 hour mine, the region cloud. 61. Brise, sommeil, veille ailleurs, loin, près d'eux. 61. Slumbers, broken, wake elsewhere, far off, with others. Sonnet 116. Ébranlé, en voyage, puissance inconnue, le chant, la pointe de l'erreur. 116. Shaken, wandering, worth unknown, compass even the edge of error. 128. Souvent, toi, ma musique, lorsque ta musique s'élève en faisant résonner le bois béni, sous tes doigts enchanteurs qui gentiment régissent ce doux concert de fils dont l'oreille est ravie, ces touches si bondissantes, je les envie, de baiser l'adorable creux qu'offre ta main. Pauvres lèvres, au lieu de récolter ce fruit, vous rougissez de voir tant d'audace et d'entrain. Pour être chatouillé ainsi, vous changeriez d'état et de nature avec ces clés dansantes sous lesquelles tes doigts se démènent, rendant le bois mort plus heureux que tes lèvres vivantes. Cela fait son bonheur, laisse-leur donc tes doigts. Mais alors, c'est promis, tes lèvres sont à moi. 128. Fais résonner l'adorable creux, main, lèvres, audace. 128. Motion sounds, the tender inward of hand, lips, boldness. Sonnet 129. Extrême confiance pour rendre la possession extrême. 129. Extreme trust to make the having extreme. Et pour le dernier texte, j'ai choisi de reproduire les 3 traductions. François-Victor Hugo, donc sonnet 137. Ah pardon, j'en oublie une. Ah non, I don't have the translation. Je vais me lever pour la lire. Bon, très bien. Bon, ben, vous avez vu la traduction, désolé. Donc 137, le dernier texte. François-Victor Hugo. Mouillé. Pierre Léris. Ancré. Pierre-Jean Jouve. Mette l'encre. 137. Anchored. Le second texte que Jen va lire s'appelle The Desert et c'est le chapitre 1er du livre intitulé The Desert de John Van Dyke, daté de 1901. Pour ce texte, elle a cousu sur le texte et les parties qui ne sont pas cousues forment le poème ou le texte que Jen va lire. Pour elle, le poème qu'elle va lire dans ce premier chapitre est comme le désert, comme s'il était raconté par l'air.
Ce texte a été écrit pour l'artiste James Turrell, pour une lecture que Jen donna à Roden Crater dans l'Arizona en 2006. Le désert, les abords. C'est considérable. J'ai observé leur changement, voyant les grandes traînées de bleu et d'ombre. Ils semblent solitaires. On pourrait non sans justesse dire qu'ils sont perdus. Qui le sait? Pas ceux avec qui je m'arrête, car ils sont dépourvus. The Desert, Chapter 1, The Approach. It is considerable. I have been watching them change, watching the great slashes of blue and shadow. They are lonesome looking. One might not inappropriately call them lost. Who knows? Not those with whom I am stopping, for they have not been. Ils ne savent même pas le nom des collines, les collines de personnes, les chaînes de personnes. Mais quoi qu'il en soit, je suis encore l'air qui vacille sur les ailes, si clairement qu'on peut voir les cassures. C'est une terre de vision. Je continuerai ma course. They do not even know the name of the hills. Nobody's hills, no man's range. But nevertheless, I am still the air, wavering upon wings so clear that one can see the breaks. It is a land of vision I shall ride on. Dans les défilés bien dessinés et les lieux plats, sur les sols lessivés et le long des rives entaillées, je souffle ici sur la ligne frontalière. Combien les perdus sont bleu pâle. Regarde, j'observe leur bord croître et il n'y a pas d'équivalent en anglais. In the draws and flat places, in the washouts and over the cut banks, I blow here along the boundary line. How pale blue the lost look. I am watching their edges develop, and there are no English equivalents. Je regarde le plus grand, indiqué, la plaine, rompant l'ombre dans le large faisceau de lumière. Cette lumière, sur quelque terre que ce soit, c'est l'unique beauté à qui toutes les choses font allégeance. Oui. I watch the tallest point to the plain, cutting shadows in the broad beam of light. That light, in any land, it is the one beauty to which all things pay allegiance. Yes. Glissant doucement de côté, tu vois une oblique. Il a d'ordinaire atteint les montagnes avant le lever du soleil. On voit peu souvent désormais, toi, aller et venir. Un petit mirage, une forme plus distante que la réalité. Tu peux être la proximité des choses, leur éloignement. Quietly, slipping out of your way, you can see a slant. He is usually up in the mountains before sunrise. Seldom, now, does one see you come and go. A little mirage, a form more distant than reality. You can be the nearness of things, their remoteness. Elle semble s'élever en moi et je suis un à-pic presque perpendiculaire. L'ouest semble s'échapper, singulier, presque familier. They seem to rise up in me, and I am precipitous, almost perpendicular. The west seems to slip, to look peculiar, almost familiar. La suggestion donne à réfléchir. Qu'en est-il des pierres érodées, poussées de côté par... Suggestion gives one pause.
What has become of stones worn too smooth, pushed aside by? La moindre preuve que chaque chose vivante est une ligne distincte, il n'y a pas de chien-dent pour l'oblitérer. Il y a une crevasse qui aurait pu être comblée jadis, mais qui maintenant doit être enjambée. Il y a un cheval qui arrive tout juste à votre taille. Tout d'abord, je n'ai pas fait attention à ce qui se trouvait en face de moi. Petit à petit, je distingue The slightest evidence that any living thing is a distinct line. There is no weed to obliterate it. There is a chasm which might have been bridged at one time but now is to be leapt. There is a horse. It only stands as high as one's waist. At first, I overlook what is before me. Gradually, I make out. une forme reconnaissable, un grand rectangle. Pas un de ses coins ne fait le moindre doute. Un peu d'ocre rouge et sur le sol quelque chose que l'imagination pourrait torturer. Il y a très peu de traces d'activité humaine. La nature les a effacées dans A recognizable form, a great rectangle. There is no doubt about one corner of it. Some red ochre and on the ground, something that the imagination might torture. The traces of human activity are slight. Nature has been wearing them. Ces bras regroupés et primitifs, d'où provenaient-ils et qu'est-ce qui les amenait là ? Les mains qui exécutèrent cette œuvre grossière étaient, à n'en pas douter, ouvertes, 100 mètres alentour. Ici, vois leur nombre grossir et compte-les. In arms clustering and primitive, where did they come from and what brought them here? The hands that executed this rough work were certainly open, 100 miles around. Here, see them grow in size and count their numbers. Certainement trouvaient-ils de l'eau. Sans doute portaient-ils leurs pensées pour plus de sécurité. Qui peut le dire ? Possibly they could get water. No doubt they took thought for trouble. Who can tell? Donc merci beaucoup, cette lecture est terminée. Merci beaucoup d'avoir assisté à cette lecture. Vous pouvez voir et acheter les livres de Jen, de Anna, et il y a également quelques DVD. Si vous n'êtes pas sur notre mailing, vous pouvez venir vers un des membres de Double Change et donner votre adresse email. Bonne fin de soirée. Translation. So